ndibukele ke kulaa club yakho bakuthi uyi-archbishop awuphume ebandleni uphume nabantu ebandleni akubikho founder apho kolwandle. Yes. Amen. Andiphinde ne xa uphume ebandleni uphume nabantu akukho founder apho. Mamela Nkosi. Cha amadoda amaninzi ntathi mandikhaza angqamela izinto ezininzi. Ungakuphazamisi ijaja lomqokozo urhukayo. Ungakuphazamisi. Because ukwamadoda aphazanyiswa ngumqokozo urhukayo. Angabe ukiki xesha awukhawula umqokozo. Amadoda angene kuqala olwethu. Siyam. Jaja njengoba ungena futhi umqokozo omde uzungaqhayisi ngawo uthi kuthiwa inkonzo ingena ngo-10 wena ufuna ungena ngo-12 because ufuna ubonisa iholo ukuthi wena ndiyahuqa. Uthi xa ungena emnyango lijike idresi sibambile awukaveli wena because into ezenza ngayo uqhayisa ngomqokozo wena. Thixo akuncede ke ndoda. Ndidla ngokuthi xa ndithethe madodeni that we just 29 years child. Ndihuqa 29 years. Ndaqhonya ijoko ndijongo. Thina 23 years ukhona kwami ijoko. Ndiwathela nomadoda angcamileyo more special njengojonga sibani yengcama. Ngancama into njani. Amen. Thixo kancinci ndoda. Thixo kancinci. Yeah. Ngancama. Wayeka ithi Bible uthi lithi verse. Yansi ngathi ndiva. Bazawuthetha kanti ujaja ngawo abantu. Ithi Bible sifuna sala verse kazawusuka. Indlu ekwakhiweni kwayo yakhiwa ngamatyathixweyo ulungisa. Ithi lo verse akuvakalanga ngxolo ekwakhiweni kwayo indlu kodwa yona ingxolo yaphelela entilini ngxolo. Funa ukuthi ke klasi njengoba ujade emenani apha ithi kanti ngamatyathixweyo ulungisa. Yes. Ithi lo verse ke ayinenambers abo lamatye. Akungaze kuthi ayifuni yafestena ufuna ufoke full stena wena. Nicangane kapha endleleni. Ndicela le ndawo ke tathu jaja tathu class. Noxhego lusenior bishop. Nina nobathathwa niphume vestry. Ningavenanga nini. Wayeka abakhosikazi bona kodwa nina lobathathu ngoba ningaphume vestry ningavenanga ngoba lithi xa lifika phambi kwebandla thetha uba njengoba umbona kuwe ungathi xa sithi athi uclass andiyiboni ngolo hlobo mna uthi ndim umntu ondoda eyazona umbono xa ibandla lingawuthengi ndaliforce ibandla liwuthenge. Yeke ibandla liqhube xa uthi xa bafike ekoneni bafike ekoneni ungathi andithini andiyibonile le nto undicela nje sizame eli lami icebo yakunceda ayithatha loo nto qha ke bayangxama abazalwane bayangxama. Amen. More special abefundisi bayangxama inkonzo seziyoni moshakala pha kubo because bane-attendance inkonzo ka-11 inikobonation every Sunday acimba ukuthi xa ndincepha ihokini yakhe elabandla liva mna kanti alibali ukuthi aliviyela qha wena jaja ungumfundisi omkhulu wena. Apha ezama ngumfundisi omkhulu bangayazi sine-attendance kakuthiwa thina singabazalwane zibokele singavubi ndikuto singabazalwane singawabazalwane. Nicangane ke bethunani bona bendlela tamtshana alifuni lesazivese zininzi ke. Amen. Cha umnqono wami niphathane kakuhle kuhle ngoku ndinqola after i5 years elandelayo tathi Maqhaza baphinde bakubize batathi Maqhaza ngoku nansikelo uyithobile sicela uphinde uzobona. Ndiyacela naceba xa ndigqibeza Maqhaza bonke abantu nibasebenzileyo nibe ne-chance kweminyaka nihambe niba ndinkqonkqoza kubo niyozobhala elahlumela solihlala
iyenzeka ngamela thi inkosi ngicela nibahle manje tatujani nibahle cha into enolinceda umthandazo uyanceda nikufutshane nanolwandle lapha nikufutshane nendulu lapha ibandla kubhekwe endulu entabeni kuyocelwa amandla entabeni ithi iBhayibheli imithandazo yayisayo kwenziwa ngasemelanzaneni yaphuma ibandla libheke kuloo ndawo uba lithena wahamba ezondawo ke zombini nakulakhe libandla lime nithethane nina ningotata nina ke bazalwane befundisa anikwazi ungena eoffice katata uJada aningeni nina aningene eoffice katata uJada uclass guy fika eoffice uyanqonqoza akabona ukuthi uJada ngoclass engaphakathi funeka nqonqoze athi uTata uJada come in athi angahlali phakathi abuze Tata uJada ndingahlalana athi uTata uJada hlala class uba libambe kuloo ndawo ke nabe nigqibile Tata uJada awuxoxe wena nebandla ke awuxoxe nebantu khona emhlanganisweni ufanele ukuthi cwaka bathi awukho iBhayibheli ithi kona sekoreni indoda isidima ayisizeli iyasenzela isidima wena uthi cwaka uthi xa besixakiwe class ubuya ku class axoxe xa uqonda baqinekile endaweni yokuphumela uthi ndicela kunoba njani xa sinokwenza ngolu hlobo ufuna uthi cwaka wena yabe isidima sakho asingeze sikuphelela lo mntwana oyikwayara lapha mane buza imibuzo kuwo ufuna uprovoka wena njengenhloko ebandla baphendula awuxoxi nje uyinhloko ebandla nebandla ngoKristu inkosi yethu amen.